khi siam chhunzawm ni rawh se. Ni rawh se, ni rawh se. Siam chhunzawm ni rawh se. Ni rawh se, ni rawh se. Hetiang a dik lo taka insawi hi kan duh lo. Kan duh lo. Party zindabad. Zindabad, zindabad. BJP party zindabad. Zindabad, zindabad. বিজেপি সরকার কার্যকলাপের বিরুদ্ধে কেলেঙ্কারি করা চলবে না। চলবে না, চলবে না। Ta miyaksio jero kam tangmano twiye, lama khuksa pai mi mo brekhe som klai abo. Abo khe, bortoman chini sorkar bo, Tripura sorkar je BJP sorkar no bodnam khe ni hiye. Joto kaj bo chwng pa naiple bo pa chini aini uko tongnai rok joto chwng development Jampui Longkai Development Committee ni borok phaiye chwng naiphaiya pura mojbut kam bo kuno complain kwrwi, chwng nai tongo buktwi kaham buktwi hamya chwng nai tongo chini daityo abo chwng la chwng je tangmo chini je daityo tongmo dei chwng tango bo se chini against o brao CPM ni brao rao chwngno bodnam khe ni hiye bo lama no twiye BJP party rao samung tamo hamya hiye brao chwngno ekta chwngno bodnam khe ni hiye brao khemse bo kuno hamya ya naidi. Khub je estimate o tongmon, tre saka o chwng kam tangni chong tongo bono abo se tangpho tangha tini naidi jokhon bra chwng bo metaling kha loge loge brao khusaiye chwngno bodnam khe ni hiye khemse bo. Kuno te kaukroi, bodei se brao ni samung, bodei khe trek chini saka o samung tangni tangthok, husiar, kintu naidi bwskango, bodei trek kheni khe, bo development block kheni chong khe, husiar kintu. Tini obo media person ni bwskango sao. Abo khe ake brang khuksa phaimo le mphu klai. Bo lai thani Sonibar 15 tarik. Hingkhe bo lama kam le mphu chini raisamo klai. Bo lama samung raisamo khe, mphu chini raisa abo 15 tarik chini raisao brao abo. Hingkhe bo kam bondo khe mole sabsu katha la bondo khe mole. Prai ek sapta moto no ha. Hingkhe jodi se bondo ya khe bo kam pai ma sine. Pai ma se already, kaham khe pai mano bo. Acha, nang development committee ni ongile. Bo je lama mthoknai rok no le mohasu police prosason dui complain tomplain khemo rok le tong ha de. Chwng abo kroi. Biskang le chongmo rok le tong tong. Bwskango jodio bodi khe wng khe chwng nai nai kintu. Abo bono husiar ma hiyo. Taipho ambo ye naidi bwskango bodei bodei khe brao samung tang phai khe. Je sowa ma sonai chwng prosason phon thing bono chwng sonai abo le. Acha, bo lama kam tangmo khe buktwi jaga o klai? Konpui 1. Konpui 1. Sa meter ni lama bo? 500 meters. 500 meter ne? Acha, lama khe mata pitch khe ma na? Pitch khe ma. Hingkhe boro o chwng bo khe pitch khe ma ni ekta matang fund rok emon kom, kintu arpho chwng public rok je saimo dei chini je chini BAC chairman rok ba chwng joto committee rok sauk thaimo bai, plus public demand je khemono chwng success khe ye kam khe mani chongo, aboro brao chwngno bada khem kau se. Khe buktwi chini buktwi lama le bo? Main road to TSR camp. TSR camp. Oh, bo khe buktwi panchayat ni bising klai? Bo Konpui panchayat ni. Konpui panchayat. Hingkhe block khe buktwi under o? Jampui Hill RD block. Oh, oh. Under. Bo kam ni ayu wng tongnai le spo? Anthony Chakma. Oh, oh. Contractor khe? Contractor khe David Molsoi. Oh, oh. Emne kam tangmo ba kaham no hali? Kaham, fresh, pura kaham, chwng pura naiha already, mane chwng naipa kuno boro spot kwrwi, kuno gotheya phungya, kuno alkatari mo kom phungya, je bo silkut tilkut khe kuno ekdom everything is fresh. Boro kuno complain kwrwi ro. Nara ro development committee ni le moha bo complain kwrwi? Kwrwi, kwrwi. Hingkhe aboni loge o department rok sob somoi duty tongphaio, SDO tongphaio, hingkhe tini JE rok tongphaio. Ro ni BDO khe spo tao? Tao mung somaya emne Subroto Roy hing tao chwng, tao kta ba chwng pho, asu mane introduce wng laiya khon bo ye. Chwng si arphono bung betha borok kaham, chwngno develop pho khen chong tongmo. Acha, nini sini mung khe? Aini mung khe Sadin Joy Reang, ang khe Sukti Kendro in charge. আজকে যে ওই জাম্পুই কনপুইতে আপনার সব ওইদিকে গ্যাদারিং করিয়া কি ব্যাপারে আজকে গ্যাদারিং হইছে আর মিডিয়ারে কেন ডাকতে লাগছে, এটা একটু কইয়া দেন। আচ্ছা, আমি মানে প্রথমত কইতে আছি, মানে একটু লম্বা করে কইতে লাগবো, একটু আপনারা ধৈর্য ধরবেন। আপনারা প্রথম নমস্কার আপনাদেরকে। আচ্ছা, আমি জাম্পুই লঙ্কাই ডেভেলপমেন্ট কমিটির চেয়ারম্যান। আচ্ছা, আমরা যে এই লোকগুলো আইছে এখানে জাম্পুই লঙ্কাই ডেভেলপমেন্ট কমিটির লোক। আচ্ছা, আমাদের জাম্পুই লঙ্কাইর ডেভেলপমেন্ট কমিটি গঠন করার উদ্দেশ্য হইল গত সিপিএমর আমলে যে কাজগুলা হইয়াছিল, এই কাজগুলা যেমন রাস্তা করছে 1 বছর যায় না, একটা বিল্ডিং করছে 2 বছর ভিতরে বিল্ডিং ভাঙিয়ে যায়। তখন বিজেপি সরকার আওয়ার পরে আমরা একটা ডেভেলপমেন্ট কমিটি গঠন করছি যাতে সরকারি কাজগুলা ভালোভাবে হয়, জনসাধারণের উপকার হয়। এইভাবে আমরা একটা ডেভেলপমেন্ট কমিটি করছি। এই ডেভেলপমেন্ট কমিটির উদ্দেশ্য হইল যত সরকারি কাজ থাকে ওইগুলো আমরা দেখাশোনা করব। এই ব্যাপারে, এই যে রাস্তার ব্যাপার, আমরা মিডিয়া ডাকছি কারণ আমাদের যে উদ্দেশ্য এবং এই রাস্তার নিয়ে বিরোধী পার্টিগুলা যেভাবে বদনাম, বিজেপি সরকারের বদনাম ছড়াইতে আছে, এটার বিরোধিতা করমু এবং সঠিক জিনিসটা আমরা জনসাধারণের কাছে, আমরা সবের কাছে আমরা জানাই দিতাম। এর জন্য আমরা আজকে ডেভেলপমেন্ট কমিটির সমস্ত মানুষ এখানে একসঙ্গে জড়িত হইয়া আমরার বক্তব্য আমরা রাখতে চাই। উদ্দেশ্য প্রথম হইল, গত শনিবারে এই রাস্তা যখন আরম্ভ হয়, এই রাস্তাটা কিন্তু এস্টিমেটে আছিল আপনার মেনটেনেন্স, কিন্তু জনসাধারণের অনুরোধে এবং আমাদের বিএসি চেয়ারম্যানের সাহায্যে কোনো রকম কাভার করিয়া পিডাব্লিউডি ডিপার্টমেন্ট দেখছে যে জনসাধারণের যে তারার যে একটা অনুরোধ করছে, এটা তো রাখতে লাগবো, সেই জন্য কোনো রকম করিয়া এটা কার্পেটিং করার ব্যবস্থা করিয়া কার্পেটিং করতে আছে। তখন বিরোধী পার্টির কয়েকজন লোক শনিবারে এখানে আসিয়া কাজ ভালো হইছে না কইয়া কামলার সবরে ভাগাই দিল, এই মেটেলিংটা উঠাই দিছে, লগে লগে মেটেলিং করছে, আবার লগে লগে এটা তো সিমেন্ট লোহা হইলেও এরকম সরাইতে পারবো। এটা কন্ট্রাক্টরের যে দোষ, কন্ট্রাক্টরের কোনো দোষ নাই। আমরা ডেভেলপমেন্ট কমিটির লোক কনপুইতে আছে, সারা সব সময় দেখতে আছে, সব সময় এটা চেক করতে আছে ভালোভাবে করে কি না। তে যদি খারাপ হয় আমরা জানাইবো, আমরা দেখমু, কিন্তু আজ পর্যন্ত খারাপের কথা কইছে না। বিরোধী পার্টির তিন চারজন লোক আমরার বিজেপি পার্টির বদনাম করার, মিনিস্টারের পর্যন্ত বদনাম করার জন্য তারা এই ষড়যন্ত্র করিয়া আইয়া কামলা বাগাইছে, আর ওই কার্পেটিংটারে কিছু উঠাইছে। কার্পেটিং তো উঠবই, এখন সঙ্গে সঙ্গে করছে, আবার উঠাইছে, এটা তো যে কোনো, এটা উঠবই। এটা তারা এইরকম মানে দুর্নীতি, মানে এক নম্বর কথা হইলো যে তারা সব সময় বিজেপির পার্টির পিছনে লাগিয়ে আছে। কোনো সূত্র পাইলে যে কোনো বালা কাজ করলেও এটারে তারা বদনাম করতে চায় বিজেপি সরকারের। আসল উদ্দেশ্য হইলো এটাই। এটা পিডাব্লিউডি ডিপার্টমেন্টের কোনো দোষ নাই, কন্ট্রাক্টরের কোনো দোষ নাই। PWD department, SDO, EE, engineer, PWD তারা সব সময় এটার উপরে চেক করতে আছে। তারার মানে দোষ দেওয়ার মতো কোনো সূত্রই নাই যে ভুলবশত হইয়া গেছে, মানে head of the department যে তারার উপরে চাপ দিছে, কিন্তু এটা ঠিক নাই, কারণ কাজটা ভালো কাজ হইছে, ডেভেলপমেন্ট কমিটি চেকিং করছে, পিডাব্লিউডির ইই এবং SDO, junior engineer সারা সব সময় এটার মধ্যে ডিউটি আছে, আমরা সব জানি। এর জন্য আসল উদ্দেশ্য হইল বিজেপি সরকারের বদনাম করার জন্য, মিনিস্টার সান্ত্বনা ম্যাডামের বদনাম করার জন্য তারা এই ষড়যন্ত্র করছে। আচ্ছা, এর জন্য আমরার অনুরোধ, যদি সিকিউরিটি লাগে তাহলে সিকিউরিটি দিয়া যাতে রাস্তাটা গভর্নমেন্ট সম্পূর্ণ করেন, এটা আমাদের অনুরোধ রইল। এবং আরও একটি আমি কথা বলবো, দেখেন, কিছুদিন আগে জলের সমস্যা দেখা দিয়া, জলের জন্য রাস্তা তারা বন্ধ করলো, যে জল পায় না। এবার আবার কিছুদিন পরে তারা কইলো, "না, এটা তো আমরা করছি, কিয়ার লাগিয়া, আমরারে একজনে উস্কানি দিছে, এর লাগি আমরা করছি।" আচ্ছা, এখন আবার শুনি যে জলের জন্য আবার রাস্তা বন্ধ করব। জলের ব্যাপার জাম্পই হিলে সব থাকি ত্রিপুরার মধ্যে কষ্টকর জলের অভাব। ডিডাব্লিউএস ডিপার্টমেন্ট দিন রাত কাজ করতে আছে। ডিডাব্লিউএস এসডিও তাইনেও মানে রাত্রে 8টা পর্যন্ত থাকে, তো কিয়া কাজ করতে আছে, কিন্তু এত তো তাড়াতাড়ি হবে না। একটা জিনিস ভালো করতে হইলে কয়েক বছরের দরকার আছে। এটা যেখান থেকে জল আনতে আছে, অনেক মানুষ এখানে হাঁটিয়ে যাইতে পারতো না। এই জায়গার থেকে জল আনার পরে মানে কষ্ট করিয়াও ব্যবস্থা করতে আছে, কিন্তু এই কাজের আয়ু কে? এই রাস্তার কাজের আয়ু? আয়ু এটা contractor system, contract system. David মলসয়, ডেভিড মলসয়। Anthony, Anthony Chakma. আয়ু হইলো অ্যান্থনি চাকমা। আচ্ছা, এই জায়গার নাম কিতা? কনপুই 2। কনপুই 1। কনপুই 1। আচ্ছা, কয় মিটারের রাস্তা এটা? এটা হইলো 500 মিটার ধরেন। 500 মিটার। হ্যাঁ, আনুমানিক। কোন ব্লকের আন্ডারে পড়ে এটা? এটা জাম্পুইজলা আরডি ব্লকের। পিডাব্লিউডি কাঞ্চনপুর ডিভিশন। এই যে রাস্তা বানানো হয়েছে, এটা তো রাস্তা যে যেরকম বানানো হয়েছে, এটা আপনারা তো গ্রামবাসী হিসাবে এটারে মানিয়ে নিছেন। আমরা 100 বার মানছি, মানে যেটা এস্টিমেটে আছে, এটার থেকে কাজ ভালো হয়েছে। এর থেকে করার মতো কোনো ব্যবস্থাই নাই আর কাছে। আচ্ছা। যে এই রাস্তা কাজের যে বাধা সৃষ্টি করছে, ওনারা কোন পার্টির লোক? এটা সিপিএম এর লোক। সিপিএম এর। হ্যাঁ, সিপিএম এর লোক। ওনারা কোন জায়গাতে থাকে? এই গ্রামের লোক? কনপুই 1-এই। আচ্ছা, আচ্ছা। কনপুই 1-এ মানে কিছু উস্কানির লোক আছে যে তোমরা এরকম করো, এরকম করো। এরম করার পরে হেরা মদ খাইয়া আইয়া গন্ডগোল করছে। কামলারে বাগাই দিছে। শুনছে কামলারে যে মারপিট হইছে, এটা সঠিক? না, এটা শুনে, এটা আমরা প্রুফ পাইছি না। প্রুফ না পেলে তো আমরা কইতে পারতাম না। কামলারে আমরা ইন্টারভিউ নিছি, কইছে বলে মারপিট এরকম। হয়তো এটা মারতে পারে, আমরারে জানাইছে না, আমরা এটা নিজে যখন জানি না, এটা আমরা কইতে পারতাম না, তারাই কইতে পারবো সত্য ঘটনা। আচ্ছা, আপনার পরিচয়? আমার নাম লাল বিয়া ক্লিংগা, জাম্পুই লঙ্গাই development committee chairman. আচ্ছা, আচ্ছা। ঘটনাটা কবে হয়েছে এটা? এটা গত শনিবার। গত শনিবার। হ্যাঁ। কত তারিখে পড়ে এটা? শনিবারে, জানি না তারিখ। আচ্ছা, যাই হোক, এটা কতদিন ধরে চলছে এই রাস্তা? এটা না, বেশি দিন হইছে না, মানে স্টার্ট করা। আচ্ছা, কোনখান থেকে কোনখান পর্যন্ত এই রাস্তা? এটা আপনার ওই মেইন রোড থেকে, হ্যাঁ, TSR camp. TSR camp. আচ্ছা। এখন বর্তমানে রাস্তাটা কমপ্লিট হইছে না? না, কমপ্লিট হইছে না। মানে ওই হেরা ডরাইয়া কামলা যারা আসিল, তারা মানে কাজ অনগোয়িং তে আইয়া স্টপ করাইছে। স্টপ করছে, স্টপ করছে। স্টপ করার পরে এখন আমরা চাইতেছি যে সিকিউরিটি সহ লেবারের সিকিউরিটি দেওয়ার লাগিয়া যাতে কাজটা আপনার সম্পূর্ণ হয়, গ্রামের মানুষ ভালোভাবে। Surma, prothom chini media person rokno bethagi hambai ma janaio. Manbai khe bo norok chwngno phaiye boro chini kam rok pho je thokchi mano phai nangkuk phai bagwi. Hinkhe main kok khe miya khi thanai sonibaro chwng bo kam phuo phai nai phaiha. Borokno phano khacha khe kaham khe bujai ha. Bujaima se borok le mchiya. Yago khe abo lebar rokno jat jat hiya, aphu khe ma khe ha ang chini development committee ni president no chwng saha. Samo yago bung prosason ni ekta sa matang phai nai phaio, prosason phai nai phaio. Nai phai phu khe lebar rokno kam tang riya khe twi bagwi sa bodi pha khe tre butok de khe phino. Aboni bisingo tma ano personal babe koyekjon borok boroni mafia humki rio. Konpui para ma tongya nung. Konpui para ma tongya hiye. Ma bini tola ang tong tom de. Khnang pho, khnang abui so pho. Aini je moha chung thangkhe ano je humki rinai borok, bung bini saka dayung nung tho. Nono humki rinai khe spo? Ano humki rinai khe Kusum Chakma. Kusum Chakma bung humki rio. Bung khe kma khe? Bung khe emne public. Public. Bo Konpui parani no. Konpui parani. Nono le kmang bo ero para o tong riya hing sa tong bole. Bo lama no ang khe sami je tang ridi kokroi. Bo kaham ma sile. Hinkhe abo dikhi sam bagya. Hinkhe peace khemo lama no peace khemo, bo lama ti, lama khiye. Hinkhe bo tre tma manbai ang se borokno police hoye ma khiyo, borokno arrest khirini mi, abole aboni bagwi police phaim kok ya. Bo development committee, bo jeta develop kam je wng tongmo, lebar rokno jat jat khe wng ye, prosason no le ma janai thai. Acha, abo ta nung je nungno humki rina hin samo, damki rimi hin samo. Bro hale ro para ni khe, bung le para ni development le khatung ero, ro bo to lama wng khe, bini nini joto chini bo ye sing khe. Uskani mulok bini uklogo borok tongo. Nung bo dike khe khe, chwng phai rinai tongo hiye, tongo bo para o. Mafia tongo, mafia, palok twi mafia. Gunda. Aini kok le asa chwng nai de. Bono twi nung thana role Ang GD khiya ko, chini development committee plus chini party ni suai tu rok, boro chini BC chairman song rok, chini development committee ni onek borok, borok no jano ha, jaro maya go borok sao, tora di taha, tongya chwng lop siddhanto khimo ya go, chwng thana bo dorkar khe GD bo khenai. Ar asa nai kok, khakchang. Khakchang. Hming chu Samuel ka ni a, Sabual Buta. Nia Jampui Longai a te pawh committee kan ni a. Chuan heti lai Kawnpui uan kawng hi hei meter 500 vel tun hnai te a ṭha taka an thawh hi hmelma ti mai la party lam zawnga kan khingpui ten an lo hawlh khawk a, a ṭha em em lai an hetiang a tlak loh tia complain ang deuh a kan labour te an hnawt dar a thawh zawm an phal lo a an stop ta. Hei hi kan duh lo em em a, ṭha lo kan ti a. Hemi Kawnpui khua ngei pawhin a ṭha an ti em em a, tin a contractor te leh engineer te pawn an enin a tawk, a ṭha tawk an ti a ni a. Chuvang chuan hei hi party inepna lam aṭanga, CPM lam aṭanga rawn sawi, min rawn sawi chhiat an tumna a nia, mi rawn tih chhiat an tumna a nia va. Hetiang hi chuan khawngaih takin ti tawh lo se, hna pawh hi thawh chhunzawm ngei rawh se tih hi keini BJP party Jampui Longai a BJP party hi chuan kan duh a, chu chu vawiin niah hian ka rawn sawi ve duh a ni. He hna hi ṭha tak kal lai a ni a, party eng emaw avangin mi an sawi chhia a, an complain mai mai a ni. complain tur pakhat mah awm lo hei, kawng hi tha lutuk ringawt, a tha lutuk a ni tih kha ka rawn sawi ve duh a ni e, ka lawm e. Thank you. এই জাম্পৈ ডেভেলপমেন্ট কমিটির মুই ekko সদস্য। Te ami bekkune miline Jampoiyan develop guribatte ekko Mizo, Renge, erpore Chakma bekkune miline ami ekko committee gocche je hamani duplicate noi para. Jetokgulon porjonto mane haman choli jar, mane prai ses obar obostha oi jeyegoi. Matro 30 meter ba 35 meter bagi roye. Er moddhe ene di tinjon puo ekkena ei bada gocchon ni, bada gorar pore mui ecchong, mui ene hoyong bile ene ene hocchu. Thik age, duplicate hobo no iye, ditiyobar duplicate judi ole, se jinis aro dole guri ham guri de jebo. Kintu tara hoda no manon, no manar pore labour unore mui ene hoyong honge ham guri no palle maramari guri lab nei, mer hini lab nei, hi guriba tumi. Tarpore mui jawar pore de oto tara labour un dabi tun. Dabi denar pore mui development committee re janiyong, development committee jananar pore development committee hoye de, "Accha, ami sebong bekkune alochona guri, thik age, ekku tui jamelat no jej." Hoito mui mujungot gele jamelat jene hoito bejal oi pare, senotte mui no jang. Mor hoda ole iddur, haman otoso dol soler, haman gorette David Molsoi, contractor bo, IO bo age Anthony Chakma. Te haman je haman tara porot porot je uliyon alkatrani. Siyen kintu olode alkatrar bepar komse kom mas 2 mas lage. 2 mas no ole siyen dole guri no boje, madi bidire somi no pare goi. Loge loge judi ek dinor pore ba 2 dinor pore, 1 mas, 1 saptar pore ole ude pare ek loge. Karon siyen goli thai automatically gorom. Goromor dinot gole siyen ek loge ada guri, ada guri sini sini mane sak sak guri udi jai. Hamani to moi bektigoto hisabe dol degong ebong amar development committee yo dol bile mone gocchon. Mo hodani iddur, nomoskar. Thank you. Loge porichoyta ektu. Start. Ang de. Sadi. Kaubru bai de. Mizo bai sadi. Oh. Kei hi ka hming chu Thantluang a nia. Hei Jampui Lawngkai Mini Mandal ah hian hun rei tak president ka ni. Okay. Nang le? Kei hi Biakchungnunga. VC chairman, Jampui Hill RD Block, kum 2018 aṭang khan vawiin ni thlengin sorkarin min he mawhphurhna hi min pek avangin ka la awm rih a ni e. Thank you.